Hello and welcome to the educational channel of Faculty of Commerce, Pursuit University. This is your host Rnيم Nebeel, and this video is about Chapter 2 of Corporate Accounting course. أهلا بيكم في القناة التعليمية لكلية التجارة جامعة بورسعيد. النهاردة هنتكلم عن Statement of Cash Flows، إيه هي وإيه أهم مكوناتها. قبل ما نتكلم عن Statement of Cash Flows لازم نكون عارفين إن أي شركة بتتضمن نوعين من الأكتيفيتيز. أولا الكاش أكتيفيتيز. كاش أكتيفيتيز معناه إن الانتري في كاش عموما، زي مثلا purchase of asset for cash، أو إنك حصلت على السيرفيس مقابل كاش. بدام لقيت الكاش في الستيتمنت في الجورنال انتري بتاعك يبقى الأكتيفيتي ده متضمن كاش أكتيفيتي. نوع تاني هو non cash activities. الفرق ان non cash activities مهما عملت الجورنال انتري ما فيهوش الكاش، زي مثلا conversion of asset مقابل asset تانية، او تعمل issuance of common stocks مقابل asset. المهم ان الانتري ما فيهوش كاش. تعاملنا في الكاش فلو ستيتمنت هيكون مختصر بس على الكاش activities، عشان كده تركزنا على الكاش activities وايه هي انواعه. عشان اعمل statement of cash flows محتاج معلومات من كذا مصدر. اولا محتاج معلوماتي من balance sheet، يكون comparative balance sheet، يعني يحتاج معلومات من اكتر من سنة عشان اعرف البالانس شيت ايتم ده حصل له increase ولا decrease، فمحتاج معلومات من اكتر من سنة واحدة. برضو هحتاج لمعلومات من income statement للسنة الحالية ومجموعة additional information تانية. خلونا قبل ما نبدأ نعمل ريفيو عن الستيتمنتس اللي هنحتاجها. أولا income statement مكوناتها الرئيسية هي revenues زي ال sales revenue أو service revenues والexpenses. بنعمل إن احنا نجيب revenue minus expenses عشان نطلع منها net income، وده اللي هنحتاجه في الانكم statement. بالنسبة للبالانس شيت هي مكوناتها نفس مكونات الاكاونتنج equation، assets equals liabilities plus owners equity. بالنسبة للأسيت فيها 4 major categories: current assets اللي فيها cash و cash equivalents، وال short term assets عموما investments، property plant and equipment و intangible assets. دي مكونات الأسيتس ال 4 major categories بتاعها. عندنا كمان في الناحية التانية liabilities. liabilities زيها فيها ال current liabilities هي short term، وفي long term liability، دول هنحتاجهم بشكل رئيسي. عندنا كمان أخيرا ال stockholders equity، هي مكونات الشركة اللي فيها ال paid-in capital بتاعك. من ال two statements اللي فاتوا احنا محتاجين من ال income statement revenues وال expenses، ومن ال balance sheet نعرف ايه هي categories بتاعت ال assets liabilities وال stockholders equity. cash activities للشركة ممكن تكون cash receipts and cash payments. لو ال activities related لل cash receipts هنسميها cash inflows، لأن ال amount of cash هتكون pumped into the company. لكن لو ال activity related لل cash payments هتدفع فلوس هنسميها cash outflows، لأن ال cash بتعتبر withdrawed من ال company. بدل ما تتعامل مع wide definition of cash activities، ال statement of cash flows بتقسم ال cash inflows وال cash outflows ل 3 main categories، هما operating activities، investing activities و financing activities. أولا بالنسبة لل operating activities بتتعامل مع revenues وال expenses. revenues وال expenses اللي هما متعلقين بال income statement. طيب معلومات البالانس شيت بنحتاجها عشان نعمل الانفستمنت اكتيفيتيز والفاينانسنج اكتيفيتيز. investment activities بتتعامل مع long term assets او non current assets. الفاينانسنج activities بتتعامل بس مع long term liabilities وجزء stockholders equity. بما انها بتتعامل مع revenues expenses، الاوبريتنج اكتيفيتي ليها main major متعلق بالانكم statements، وفي المقابل investing activities و financing activities بياخدوا معلوماتهم من balance sheets.
خلينا ناخدهم بشيء من التفصيل. اولا operating activities. operating activities بتتعامل مع قلنا الانكم ستيتمنت، فمعلوماتها بتاخدها من الريفينيوز والاكسبنسز. طيب كأمثلة ليها للكاش inflows، مثلا انها تاخد cash receipts من sale of goods and services، بيكون في الانتري بتاعها مقابل للgoods and services في cash، او من earnings from investments. earnings هيكون الانترست اللي انت بتاخده مقابل bonds اشتريتها، او dividends اخدتها مقابل stocks اشتريتها من شركة تانية. زيها cash outflows بالعكس، انت بتطلع الفلوس من الشركة. زي ايه؟ زي انك تدفع للسبلايرز فلوس الانفنتوري اللي انت خدتها منهم، او تدفع الويجز بتاعت الامبلويز، او التاكس دول government. كمان لو انت عندك انت اللي عملت الاسيونس اوف بونز، هتدفع الانترست لللندرز اللي خدوا منك البونز دي مقابل الفلوس اللي ادوها لك. فالمين operating activities directly related to income statement items. بس برضو في operating activities بتعمل involve لمجموعة من الأنشطة التانية متعلقة current items في البالانس شيت، زي increase و decrease accounts receivable inventory أو prepaid expense. كمان increase أو decrease accounts payable. فالmost current items في البالانس شيت برضو بتكون involved في operating activities. تاني نوع هو investing activities. investing activities متعلقة رئيسيا بالبالانس شيت بالاسد سكشن، وخصوصا long term assets. طيب امثلتها ايه؟ امثلتها في الكاش inflows. لو انت هتعمل sale of equipment, building, vehicles، او الايتمز عموما بتاعت property, plant and equipment. برضو من sale of short term investment او sale of investment in other entity، لانك عملت collection للprinciple of loans اللي انت حطيته في ال other entity دي. cash outflow is typically the opposite. هي متعلقة بال spending money in the same sources. زي ايه؟ بالعكس، انك عملت purchase لل property, plant and equipment، او عملت acquisition للinvestment برضو of another entity. انت صاحب الكاش واشتريت في مقابله debt من other entity. تالت نوع هو financing activity، برضو متعلق بالبالانس شيت، وتحديدا long term liabilities و stockholders equity. أمثلة الكاش فلوس فيها ككاش inflow، انك بتاخد الكاش بتاعك من issuance of debt، هي borrowing debt اللي هي bonds ونوتس اللي انت عملتها issuance عشان تاخد في مقابلها كاش. ونفس الحكاية issuance of common stock، انت بتعمل common stock بيكون الانتري بتاعك تحديدا كاش ل common stock، الكاش بيكون داخلك بيكون كاش inflow. بعكسها الكاش outflow انك بتعمل repaying لل previously borrowed debt، او reacquire الكابيتال ستوك اللي انت عملت له issuance في مرحلة الكاش inflow. ده ال own stocks بتاعتك، بس بتسميها في المرحلة دي treasury stock، لانها الستوكس بتاعتك اللي انت رجعت اشتريتها من الماركت عشان تعلى بقيمتها. واخيرا عندك dividends paid to stockholders. افتكر ان dividends received هي جزء من operating activities، لانها بتدخل للشركة كنتيجة من الستوكس اللي انت اشتريتها في other entity. انما dividends paid هي جزء من الديفيدنس اللي انت دفعتها في مقابل الكومن ستوكس بتاعتك، فهي جزء من الايكويتي اكتيفيتي. فبالتالي الاوبريتنج اكتيفيتيز can include cash flows related to investing or financing activities، زي الانترست والديفيدنس received of investment of revenues، لان الكامبانيز بتعمل ريبورت للايتمز دي في الانكم ستيتمنت، فبالتالي بتدخل كجزء من الاوبريتنج اكتيفيتيز. طيب اتفقنا ان احنا عندنا two types of activities، cash activities و non cash activities.
الكاش activities اللي هي operating financing and investing activities. النون كاش activities هي اللي ملهاش علاقة بالكاش، ما دخلش في الانتري بتاعها اي حاجة متعلقة بالكاش. زي ايه؟ issuance of common stock مقابل asset. الانتري بتاعي شكله بالظبط asset جت في جانب الديبت والكومن ستوك في جانب الكريدت، مفيش في الانتري اي كاش دخل، فبالتالي ما اقدرش اعتبرها من الكاش activities. برضو عندي conversion of bonds ل common stock، حصل conversion ما بين two items مفيش بينهم كاش. برضو عندي issuance of debt مقابل asset، نفس فكرة الcommon stock، عملت issuance of debt وخدت في المقابل asset، مفيش اي كاش دخل في النص. واخر حاجة exchange of plant asset مقابل asset. لو اي حاجة من الاكتيفيتيز دي كانت موجودة ما اقدرش اعتبرها ابدا من الكاش activities. purposes of the statement of cash flows. ايه الاسباب اللي بتخليني الجأ للstatement of cash flows، او ايه هي المزايا اللي تقدر تقدمها لي؟ اولا it enables users of financial statement to determine how well a company's income generates cash. لأن ال statement of cash flows هي متخصصة بس بالكاش activities، تقدر تعرفني قد ايه الشركة بتقدم income بتاعها وبيوفر قد ايه كاش للشركة. It provides information about the quality of a company's net income and provides information about a company's sources and uses of cash not related to income statements. خلونا نختصر اللي قلناه. ايه هي اهم الاكتيفيتيز اللي عندي operating investing financing activities، وجواها مجموعة من الإلمنتس. أولا بالنسبة للoperating activities أهم حاجة فيها هي income statement items. إيه هما income statement items؟ كانوا revenues و expenses. عندي كمان dividends، بس dividends received، dividends اللي أنا أخدته من استثماري in another entity. كمان items اللي حصل فيها increase أو decrease في accounts receivable، وزيها increase decrease في accounts payable. تاني حاجة investing activities ليها علاقة بالبالانس شيت وتحديدا long term assets. فأهم الإليمنتس اللي جواها هتكون fixed assets وكمان lending money and collecting cash، وده موجود في جزء الانفستمنت جوه الأسيتس. طيب عندي أخيرا financing activities، وأهم الأنشطة فيها ال issuance of stocks or bonds و dividends، بس المرة دي dividends paid، الديفيدنس اللي أنا دفعتها مقابل stocks اللي أنت عملت لها issuance في مرحلة ال financing activities. هي الستوكس بتاعتك وأنت بتدفع عليها الديفيدنس، زي ما الستوكس كانت في ال financing activities، زي ما الديفيدنس paid في المقابل تحط برضو كجزء من ال financing activities. كمثال الموضوع، افترض ان انت عندك شركة A، انت صاحب شركة A الاونر بتاعها، وعندك الستوكس والبونز بتوعك. هتنزل الستوكس بتوعك والبونز بتوعك وهتاخد عليهم كاش. الانتري بتاعك في الحالة دي هيكون ايه؟ من كاش الى common stocks. طيب بفرض ان انت شركة A عملت investment في شركة تانية، هنقول مثلا انها شركة B. زي الشركة بتاعتك شركة B عندها its own investments، its own stocks and its own bonds. ساعتها الانتري هيكون شكله عامل ازاي؟ لما انت تشتري في شركة تانية، الانتري هيكون من stock investment كأسد بالنسبة لك إلى credit cash. دلوقتي بما انك owner of company A، اي issuance للستوكس بتاعتك هتكون انهي نوع من الاكتيفيتي؟ financing activity. برضو لما تدفع dividends مقابل stocks، dividends paid هتكون جزء من انهي activity؟ برضو financing activity. انت صاحب ال issuance اللي حصل،
طيب في المقابل بالنسبة لك company B هي الشركة اللي انت عملت الانفستمنت بتاعك فيها، اي انشطة متعلقة بالكمباني B هتكون investing activities، لانك عملت lending للموني بتاعتك في company B، فبالتالي نشاطك هيكون investing. طيب دلوقتي عندك financing activities و investing activities. طب ال operating activities هيكون متعلق بأنهي نشاط؟ بالinterest اللي انت هتاخدها او هتدفعها للشركة. في مرحلة preparing لل statement of cash flows عندك حاجة من الاتنين، يا اما ال direct method يا اما ال indirect method. الفرق بينهم انك في ال direct method shows operating cash receipts and payments، انت بتستخدم الكاش اللي دخلك او اللي خرج من عندك من البداية، بتشوف ايه هما الانتريز اللي حصلت عندك. في المقابل ال indirect method بتعمل adjustment لل net income for items that do not affect cash. مجرد انك بتشوف التغير اللي حصل في الستيتمنتس اللي فاتوا، وبتشوف ايه هي الايتمز اللي ما اثرتش على الكاش وبتعملها adjustment عشان تخرجها من الستيتمنت. الحقيقة ان both methods يعني arrive at the same total amount for net cash provided by operating activities. They just differ in how they arrive at this amount. لكن most firms prefer the indirect method لأنها عادة بيكون أسهل بالنسبة لهم و less costly، فبتقدم advantage للشركة أكتر من ال direct method. فعادة أغلب الشركات بتعتمد على ال indirect method وبتعتبرها أفضل لهم بكتير. Now it's question time. If you're ready, keep going. If not, pause the video, revise your notes, and come again. Which of the following should be classified as an inflow of cash in the investing section of the statement of cash flows? خلينا نفتكر investing activities include making and collecting loans to other, acquiring and disposing of stocks and bonds of other entities, acquiring and disposing of property, plant and equipment. ايه هو الايتم اللي ممكن يتناسب مع investing activities؟ sale of delivery equipment at a loss. طيب خلينا نستبعد باقي الخيارات. اولا cash sale of merchandise inventory هيكون انهي نوع من الاكتيفيتي؟ operating activity. sale of common stock و issuance بيكونوا جزء من الفاينانسينج activities. واخر حاجة issuance of note payable to a bank برضو بيكون financing activities. اتبقى sale of delivery equipment at a loss. انا ما يهمنيش سواء loss او gain، اللي يهمني ان حصل تغير في investing activity. سؤال تاني an example of cash flow from an operating activity is. خلونا نفتكر اهم ال operating activities كانوا revenues and expenses او dividends received او interest. فايه هو الايتم المتناسب مع الاوبريتنج اكتيفيتي؟ payment to employees for a service. خلينا نستبعد باقي الchoices. اولا payment of dividends to stockholders. dividends paid كان جزء من انهي activity؟ بالظبط financing activity. طيب receipt of proceeds from the sale of an investment. sale of investment هو جزء من investing activities، و sale of common stocks هو جزء من financing activities.
In preparing a statement of cash flows, the sale of property, plant and equipment at an amount greater than its carrying value will be classified as property, plant and equipment هي جزء من أنهي item. property, plant and equipment هي جزء من long term assets. ال long term assets متعلقة بأنهي activity. investing activity. مظبوط. In a statement of cash flows, proceeds from the issuance of common stock should be classified as cash inflow from financing activity. issuance of common stocks أو issuance of debt أو حتى redemption of debt هما كلهم جزء من ال financing activity. Which of the following would be classified as an investing activity on a statement of cash flows? تاني خلونا نفتكر investing activities كان ليها علاقة ب sale or purchase of assets, sale أو acquisition of debt equity of other firm, collection of principals of loans to other firm. فالإجابة هي purchase of land to be used in operations. خلينا نستبعد باقي ال choices. أولا issuance of bonds payable at a premium و issuance of common stock الاتنين جزء من financing activity. أخيرا payment of dividends. dividends paid كان أنهي activity؟ financing activity. dividends received في المقابل جزء من operating activity. In preparing a statement of cash flows, the payment of interest to a creditor should be classified as cash outflow due to operating activity. interest في العموم بتكون جزء من operating activities. طيب آخر حاجة indicate how each item should be classified in the statement of cash flows. عايزك تعرف إذا كان ده operating, investing, financing أو non-cash. أولا payment of interest on note pay. الانترست أنهي نوع من الأكتيفيتي؟ operating activity. exchange of land for patent. عملية تبادل ما بين two assets. هل في الجورنال انتري في أي كاش عندك؟ بالتالي الإجابة هتكون إنها non-cash activity. sale of building at book value. البيلدينج بالنسبة لك هو إيه؟ long term asset. long term assets جوه أنهي نوع من الأكتيفيتيز؟ investing activity. payment of dividends. dividends paid ايه نوعها؟ financing activities. طيب لو dividends received هتكون ايه؟ operating activity. depreciation operating activity. receipt of dividends on investment in stock. dividends received ايه نوع الاكتيفيتي بتاعها؟ operating activity. مظبوط. receipt of interest on notes receivable. operating.
طيب issuance of capital stock، لما بتعمل issuance لكابيتال بتحطه جوه انهي نوع من الاكتيفيتيز؟ financing activity. amortization of patent زيها زي depreciation، هي جزء من operating activity. issuance of bonds for land، الحالة دي هي حالة conversion ما بين bond قصاد assets. هل في الانتري في كاش؟ يبقى non cash activity. purchase of land investing activity. land بالنسبة لك هي جزء من long term assets، و long term assets هي investing activity. طيب conversion of bonds into common stock، حولت من bond إلى common stock non cash activity. loss on sale of land، loss هتكون جزء من operating activity. وأخيرا retirement of bond. retirement of bond أو redemption of debt عموما بيكونوا جزء من financing activity. Well done. If you managed to get to the end of it, you did really good. If you didn't, revise your notes and try again. The more you try, the more the results you will see. Thank you for listening. Take care of yourself. مع السلامة.